Kapa sebano naitu Kapa sebano naitu Gobor bekhano leng felarwi Gobor bekhano leng felarwi Keksi konori kotha saya Neng sebano rutu Neng sebano rutu Kapa sebano naitu Kobor bekhano leng felarwi Kobor bekhano leng felarwi Keksi konori kotha saya Neng sebano rutu Neng sebano rutu Kapa sebano naitu Jorani siari hilege Bantik lai makhorangsi Bisik talo holmi bagi Mufug lam sogma marisi Masik jorani siari hilege Bantik lai makhorangsi Bisik talo holmi bagi Mufug lam sogma marisi Neng sebano nasik Neng sebano nasik Neng sebano nasik Neng sebano nasik Apa sebano naitu Kobor bekhano leng felarwi Kobor bekhano leng felarwi Keksi konori kotha saya Neng sebano rutu Neng sebano rutu Kapa sebano rutu Mukti yoro mukti abo khasing mi kokse mokol mukti yoro mukti abo khasing mi kokse talumai horo chokhani khora abo jadur
samasi nung subano nasi nung subano nasi nung subano nasi nung subano nasi khapa subano rutu kobor bukhano lemfular kobor bukhano lemfular kheci konor kothai saya ning subano rutu ning subano rutu khapa subano rutu Dara ang nono na itugo hambay jora kadumani yagulo teshain hayo mahike tesha kibeli pheme Milton nini nangano rutugo ni samani kogo ang kog jora nai mandu siwana tini tibra hasteni jotor sap mungkereng khorang keti bokrang bai khole inor ne bakhano tongthori tongnai takuk tai bukuk song rasam na joto tini oro faijak bat da bimol khorok sakri tini logio haine bagai bono muijo khlai ang bini resap mungno resabui da bimol no kicha nor ne bakhawa ang lupa sake pepalar kha haine bagai da bimol no chung muijo khlai chung kisisa ya phakhor lai daman takuk tai bukuk song hambai norong ne hamjakma omai ken tongthung chini bagai ani kok nini kok chini kok kok borok kok mani kok resap thaniwo norong no chung omai ken nayo o hayung hakotor tongsak chini kok borok kok o hasakawo birei musawi resawi tongsak norong chung maken logi nayo takute bukuk song chini kok borok tabo kusugo kathung chini kok borok resap mung musong tabo kusugo kathung ang obono dia yo takute bukuk norong bo logi sano suno logi di sing norong ni bagi norok chini bagi hambai belega hambay phari sing bono chikon sa yak bai sing ya phalaine ta ya wahai keno beni a khorang keti beke sing no rasabe khanamani abono sing borom ralaine phari sing bono borom ramani logi no sing joto ya pokrolen phati takute buksong thangnai the bridal judgment ni yagulo bo jora kadugma chali thangka rasamong bai phiatini tesai no hai singbai basa gadalei rasabai singbai baksa awa haike khorang keti beke neng neni khorang na khole resamani abo sing no na hamberi kulpai aban bagai angkha khayo neng tesai no hai obo haike no sini rasamong masamong musumong haparo teusha gadalei thangpine ni beleka hambai dal beleka hambai phari sing tesai no hai bani thanen rasamong khnalai phine Tetang ser sab nai resap di hinjak khaba resap nani phegya ba resap na takok te buk song no logi san nai logi di chini program pa sak norok song ki bita thangdi tai hambaya par nai tini ni program sanam nai organizer tai TTIDC bedek noti tong nai naikoli tong nai sini ICNI IM takuk sohal asukjak tongo tai sini CEM Purnochandra Jamatia medical nai tong nai sakham bedego nai tong nai takuk komol norongnobo belai hambai sing resap tong nai masai tong nai borok noi ringai chini resap mong khananan bagai norok ringai mohai dang sa sanamai mohai program sanamai rimane bagai norok paipila hamjang matai sibai chini kok borok resap mong masamung pithani norok jengno maiken subawi tong di hambai